Yuh see mi now? Yeah. Mi have di roughest life inna my life, yuh know, man. How man mek mi stay so today? Oh, man. Eh? How man mek mi stay so, man? So why man mek yuh stay so? Cause, bwoy, eh? All a mi earning goes to dem. Goes to dem? Yes, actually. Actually. Yeah, three quarter. Three quarter? Yeah. A yuh earning? Yes, man, cause mi love dem. Yuh love dem? Yeah. Yuh see my likkle house also? Yeah. Eh? Yeah. How man mek yuh stay so, man? Who waan mek yuh stay so? No, eh? A one thing mi know, woman nyam yuh out, yuh know. Eh? Woman nyam yuh out, yuh know. Yeah, yeah, man. A one a di wickedest time in mi life. Eh? Woman nyam yuh out, man. Woman nyam mi. Nyam mi. Drain mi. Yeah. Cause, eh? Cause, man, mi love dem, yuh know. Yuh love dem? Yeah, man. Woman a wicked, brother. Woman, yuh know seh? Yeah. Yuh know seh? Fi last pickney. Yeah. Yuh see? Him mother a 39, 39 year now him gone. 39 year gone? Yes. How much year now gone and still dead? 29. 29. Eh. Bwoy, woman mek mi cyaan wear clothes, dada. No. Woman, eh? All a mi earning go to woman. Woman, woman. A woman, a woman. Mi last bwoy pickney. Yuh see? Him a what? 29 and di first one a 40 last month. When mi work my pay, a woman tek it, sir. A woman tek it, man. A woman tek it. Yeah, man. So, enough is money yuh give a woman, how much? Eh? Enough is money yuh ever give a woman? Anything mi have, sir, mi give him. Mi a man weh go pon farm work, yuh know. Yeah. Mi a sugar man, yuh know. Mi know yuh know, man. Yes, man, mi chop, a 6 year mi chop sugar America. And see mi house, yuh know. 6 year. 6 year. So, mi waan fi know. So, a woman, cause woman dem come in nice, yuh know, after a first dem come in nice and then in a last it bad. And then girl pickney too. Bwoy, mi nah tell yuh lie, bwoy. A three jacket mi get, brother, but mi nuh tek dem. No, mi nuh, eh? A three jacket mi get, brother, but mi nuh tek dem, cause mi nuh wear suit when mi a go a church, Rasta. So mi nah mind no jacket. Mi nah mind no jacket. Mi tek yuh. Yeah. Mi tek di man wid him pickney dem. Yeah. And a my pickney dem, but when know seh a fi mi dem, yeah, a mine. Cause mi nuh mind. Mi know, mi mind jacket, mi mind jacket. Mi nuh mind. Mi tek up one wid di whole a him pickney dem and mi tell di man seh whole a him pickney dem a fi mi. Dat no, mi nuh do dat. No, mi nah do dat. No, dat cyaan catch mi. It a catch mi, catch mi one time, man. Catch mi one time, man. Cyaan catch mi. Woman tek all mi money, man. Tek much money from mi back inna di days, man. Yuh know seh, yuh see dem Toyota dem, a mi right a dem, yuh know. Eh? Dem Toyota mi have. Eh. A mi right a dem right now, yuh know. Not even house mi cyaan build, brother. Mi tek dem mother from 88, from Gilbert. From 88 and mi and dem, mi and him live. Mi tek, when mi tek him, mi tek him wid two pickney. Yeah. And mi get two from dem. Yuh see? Yeah. And mi, dat time, mi a mind cow fi yuh. Yuh see? And mi have two cow. Yeah. Eh? Yeah. And mi sell one a di cow fi go bury fi him mother. Fi him mother? Yeah. I waan tell yuh one wicked something. Look yah. Yeah. I tell my man, I see him. Yeah. That's a 90% I tell about, yuh know. Yeah. Yuh know what I mean? After mi bury fi him mother, yuh know, two cow mi have, yuh know. Yeah. Yuh see? Yeah. Fi mi daddy go dead. Everything. Fi mi daddy go dead, 90%, yuh know. Yeah. Fi him mother dead. Yeah. Before. Yeah. Fi mi daddy come dead, I tell my man now. Yeah. Mi weak, yuh know. Yuh weak. Yuh know, yuh must weak, man. Yeah. So, cause mi may sell di cow. Come bury fi him mother. So mi couldn't find, mi couldn't find. Eh? Yeah. Di money fi go bury fi him. Fi go bury fi him. Fi mi daddy. Yeah. Fi mi daddy. Come bury fi him. Yeah. Mi couldn't find it. I tell my man now, eh? Mi may tek mi di two pickney when mi a tell yuh about. And di daddy never give him not even bread. When fi mi daddy dead, mi hear him a come tell mi seh, "Help him, baby." But mi hear seh a man have a bigger problem, yuh know. Eh? Yuh know, yuh want to Rasta? Eh? Ramproof. Mek him tell yuh. Mek him tell yuh. Kaka Fad. Eh. Last night mi inna house. Eh. Seh mi a sneeze. Eh. Weh yuh check seh mi a sneeze through? Mi mouth. And a mi nose mi fi sneeze through. Jesus have mercy. Man. Oh my God, a true, man. My goodness gracious me though. Yeah, man. I couldn't believe it, Daddy. Yeah, yeah, man. Yuh haffi keep di faith. Mi haffi keep di faith. Yuh better do dat. Yeah, mi haffi keep di faith. Yeah, man, go, go, ah. And hold mi orders inna fi mi place. Of course. Yeah, man. And respect di food weh a go inna di pot. Yeah. And inna di plate. Yeah, man, go so. Yuh haffi do dat, man. Respect di cabbage weh yuh gi mi over deh. No, come on, man. No, come on, man. When mi seh when mi eat di cabbage, I cut some poop, yuh see, sir. Yeah, man, we are here fi one another. Caca poop, caca fart, I cut some poop, yuh see, sir. Yeah, man, go all right, sir. Respect. Come like when old sheet a tear. Scrape mi, yeah. I tell yuh something, man. Come like when old sheet a tear. Yuh know what? Yuh know what? That, yuh belly full, but yuh know when old sheet. Mi belly full, sir. Yuh know when old sheet tear? And when yuh know, so yuh have a woman, man, a lie down pon yuh pillow. Yuh pillow, right? Yes, sir. And it gone to, yuh do so. Yeah. And yuh do so. And yuh go inna di bed and yuh look in deh. And new sheet a tear. And new sheet a tear. And new sheet. Yes. And what's the old one? What's a before him gone? Yuh toenail did long and never cut. Aye. All when di blanket thick, yuh know, and yuh stretch out yuh foot inna night, yuh know. Young, yuh. Oh, yeah, I see that now. Sheet tear, sir. Yeah. Sheet tear, sir. Live, and yuh ever know seh a live fi alongside Ramp Up. Yuh hear mi a seh, tell people, unu just subscribe, go a Ramp Up page, go subscribe, comment, like and share. Yuh done know.